Boleh ko seore pelajar memeluk guru dio? Buleh hukum dio. Nah. Sunat kito peluk seseore kalu lamo jare-jare mari. Lamo tok jupo. Lamo tok jupo, sunat peluk. Dan sahabat dengan Rasulullah pun lagu tu jugok. Kalu lamo tok jupo, sunat peluk. Tapi kalu acak sangat tiap-tiap hari ko, makruh pulok peluk, jadi mugo lain dio pulok. Nah.